Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, si pebagesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta guna minggu si reh. Bahanna enda lit agak sitik berbeda ya. I bas bahanta enda, bahan PJJ ras i bas almanak. Jadi si i bas almanak enda si ikuti sebab penjelasenna pe si bas almanak ka nge. Kejadin 41 ayat 33 seh 37. Kejadin 41 ayat 33 seh 47, kuogeken katana bagenda. Genduari arus ipilihndu sekalak si erpemeteh ras pentar guna ngaturken negeri enda. Arus pe iangkat kam pegawai-pegawai si deban guna pepulung seperlima i bas ulih peranin tupung paksa nakan riba-iba si 7 tahun e. Suruh pepulungna kerina pangan sanga paksa riba-iba si reh enda. Janah bereken man bana kuasa muniken pangan e i tep-tep kuta, ras njagaisa. Pangan e jadi persedian man negeri enda. I bas paksa kelihen si 7 tahun i Mesir, gelah rakyat la mate kelihen i bas paksa mesera. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, tema si iangkatken e mekap erpemeteh ras pentar ngaturken perbeliten jabu. Erpemeteh ras pentar enda, bahanta enda dah kam, enda konteks ketika Jusup menafsirkan nipi Firaun. Ya, nipi kerna pitu lembu si burnis ras mejile, mbur ras mejile, pitu ruhi page si mburnis ras lambang. Enda menda isi nipi Firaun enda bagela. Maka ndele ate Firaun sebab nipina enda la lit si banci ngantusisa. Maka reh Jusup, sebab iinget, ya, bagi turi-turin si enggo sieteh kita, inget tukang roti si bas penjara ndube ka Jusup. Maka reh Jusup turikenna me antusna ndai. Tapi khusus kerna bahanta enda, enda lanai kerna antusen nipi, tapi strategi guna njawab tantangen si lit arah nipi ndai. Sebab nipi ndai cukup menantang, menantang untuk tahun-tahun ke depan bage kira-kira. Jadi, nina i bas antusen nipi ndai, 7 tahun kari kam riba-iba, 7 tahun nari kam kelihen ka 7 tahun. Jadi cukup menantang antusen nipi enda. Maka iusulken enda kira-kira ya, iusulken Jusup me strategi atau apa yang harus dilakukan supaya setelah masa riba-iba 7 tahun e, la kari mate kelihen anak kuta Mesir bage kira-kira. Maka iusulken Jusup ide-ide si akapna banci menangani masalah yang kemungkinan akan terjadi sesuai mimpi Firaun. Uga ban teknikna. Maka nina Jusup, kam, adi aku ngertikenca, Jusup ini merancang stabilisasi keuangan, memanajemen masa riba-iba, supaya masa riba-iba ini bisa mensuplai kebutuhan masa 7 tahun belakangan. Jadi, kai si ikataken Jusup enda cukup menjadi kai gelarna ya, memberi sumbangsih pikiran untuk menjawab tantangan yang akan datang. Nina Jusup, ada diawali usulnya ini arus. Itu kata-kata yang mengawali usul itu, arus maka, gitu ya. Berarti kalau tidak begini, itu mungkin agak kacau nanti. Adi bahasa Indonesia arus enda, "Baiklah, tuanku. Baiklah, tuanku melakukan ini." Kalau tidak dilakukan begini, tidak baik. Sama dengan kata arus. Berarti arus itu tidak boleh tidak. Harus. Ipilihndu si erpemeteh ras pentar guna ngaturkenca. Berarti raja harus memilih seorang yang berakal budi dan bijaksana, adi bahasa Indonesiana. Berakal budi itu erpemeteh. Berarti erpemeteh itu jago. Punya skill, punya ilmu, punya pengetahuan untuk, kai gelarna, merancang visi atau merancang rancangan tujuan di masa depan. Atau kalau usul sudah ada nanti, dia bisa menangkap usul yang diberikan sama dia sebagai seorang pemimpin. Sebab adi la tertangkapsa usul si ban Jusup, e me agak kacau ka kari ia i bas ia ngalokenca usul enda bage kira-kira. Agak kacau i bas ia ngalokenca. Maka harus si erpemeteh. Si erpemeteh ertina si cerdas ia. Ketika kita menyampaikan pesan, bisa ditangkap gitu, bisa diterjemahkan. Setelah diterjemahkan, bisa dieksekusi karena dia punya keterampilan. Pentar, pentar ini bijaksana, berarti cerdas. Kalau cerdas tidak bijaksana, kemungkinan kecerdasan tidak landing. Bage. Maka perlu kalak si erpemeteh ras pentar, berakal budi dan bijaksana. Harus seperti itu ngaturken perbeliten. Sebab temanta ndai erpemeteh ras pentar ngaturken perbeliten i bas jabu. Berarti untuk ngaturken perbeliten i bas jabu, si dua la banci lang. Harus erpemeteh, ada ilmu keuangan yang dimiliki. Terus bijaksana mengaturnya, lang lit pe ilmu tertata rapi, adi la ka bijak i bas ngelakokenca atau mengeksekusica, la ka bo ratur perbeliten. Soalna bagenda, la pe nipiken. Dah kam adi Firaun, dah kam nipiken nak erkiteken ia raja si ngaturken kerajaan Mesir tupung si ndai, ia bertanggung jawab untuk stabilisasi perekonomian ras ketahanan pangan bagi mereka. Me bage, pemerintah bertanggung jawab. Jadi dia datang dari mimpi. Di dunia nyata pun, la pe nipiken, si dua enda silih berganti. Kekurangan ras riba-iba, bage pe stahanan atau stabil, enggo menjadi normal. Itu situasi yang normal, kekelengen Tuhan. Jadi, adi enggo sieteh e normal, kadang iba, kadang kurang, kadang pas kenca. Butuh di situ kalak si erpemeteh. Tehna min ngaturken keuangen bage. Maka bijak ia. Bijak enda e me berhikmat. Berhikmat enda e me ngasup ia menata kelola hati, memilah-milah butuh dan ingin, sura-sura ras kebutuhen, ngasup ia ngelolasa e, em bijak ningen e. La ia keburu atau la dikuasai oleh keinginan daging, bage ia. Bage maka banci ngaturken perbeliten, sebab la pe nipiken bagi katanta ndai, situasi enda tetap nge jadi. E kap maka sanga lit e, ada ilmu komunikasi si ibereken, ilmu komunikasi, ilmu keuangan si ibereken oleh Jusup. Kenca iangkat kalak si erpemeteh ras pentar, iangkat ka pegawai-pegawai, arus nina denga kang, arus iangkat pegawai-pegawai guna mpepulung seperlima pada waktu si riba-iba, seperlima hasil dari pada waktu si riba enda ndai. Berarti ada eksekutor. Ada eksekutor yang disuruh untuk mpepulung si seperlima. Jadi, kerina, kai gelarna, kerina si pengambil keputusan diberikan beban yang sama, ditanamkan visi, visi yang sama. Itu visi apa? Visi muniken seperlima. Itu kalau sekarang disebut menabung, menyisihkan ketika riba-iba, disisihkan supaya ketika kurang bisa distabilkan perekonomian ras kepangan bage. Berarti ada konsep menabung di situ. Erpemeteh ras pentar ngaturken perbeliten gelah bias, harus ada konsep menabung. Isisihken ia. Memang terkadang ninta, "Yah, la pe sisihken la bias," gitu ya. Memang adi bas kita asa kai pe labo bias. Asa kai pe labo bias. Asa kai pe bias. Jadi adi solusi e ada maunya konsep, ya, artinya, memikirkan, oh, ketika nanti sulit, bage. La sulit pe situhuna. Adanya tahu kita masa-masa, kita harus mengeluarkan uang. Misalnya bulan-bulan 7, sekolah anak sekolah. Bulan-bulan 12, Natal. Bulan-bulan 1, tahun baru. Bulan Paskah. Atau bulan-bulan retreat sektor. Dan sebagainya, dan sebagainya. Kita tahu bulan-bulan di mana butuh banyak dana. Maka butuh kita menyimpan, muniken sebagian. Sebagian. Jadi konsepnya ini bukan dari segi jumlah seperlima. Konsepnya ini dari sisi nilai menabung. Itu salah satu cara ngaturken kerina perbeliten si lit. Janah kerina min terbeban keluarga misalna. Adi enggo iputuskan bersama, sama-sama melihat apa yang menjadi goal, apa yang menjadi tujuan di depan bage. Ada apa target, apa tujuan. Gelah ula kilihen, adi kerina anak jabu tahu target, tahu tujuan, tahu apa, kenapa ini dilakukan, ya kemungkinan ini target tersehi. Adi harus kin nabung pemana, ya. Dikelolalah, dikelola. Bukan juga pelit, labo pelit. Dikelola. Misalnya, kalau adina kami misalnya si diberu si ngaturken nakan pangan, adina dikelola kin, jangan terlalu sering makan keluar, atau sekali seminggu kita makan daging, makan ikan, makan dikelola, enda la ntabeh tukur, la ntabeh tukur gitu loh. Itu yang sebenarnya membuat kita tidak lagi terkontrol. Aturna adina kita ada target, ada yang kita mau di bulan-bulan tertentu, enggo kerina rapi tersusun. Bage kin aturna rapi ratur ia. Sebab lit nge kari lalap masa kelihen, masa kurang, labo lalap rejeki baik-baik saja. Perlu kal si kelola. Ula kari sanga melala lanai sieteh tumburen, sanga la lit e pe lanai ka sieteh tumburen. Jadi katawari pe lanai sieteh tumburen, nah kan gitu. Itu dia ya. Jadi si perdiateken diskusi, erpalasken renungen enda, uga nge maka nggit Firaun ngangkat Jusup jadi wakilna dingen mereken kuasa man bana. Karena nampak dia bijak ras penter kan, bagi temanta ndai. Karena dari usulnya itu aja, Firaun sudah tahu kalau Jusup ini erpemeteh ras penter. Allah sedang berada di pihak dia, Allah sedang selalu menyertai dia. Makana berena kuasa. Memang, ya, terkadang kan kecerdasan nampak kok dari ide-ide kita bage. Dari caranta ngerana, mereken ide, mereken solusi, nampak kok kita erpemeteh ras pentar, ras gelah enggo. Jusup erpemeteh ras pentar ia. Ya, ia diberikanlah kepercayaan, ngaturken kerinana, iberekenlah kuasa. Karena raja yakin, dari kemampuannya menafsir mimpi aja nampak kok dia pintar, nampak dia cerdas, nampak dia bijaksana. Dari usulnya, nampak kok enggak kepentingannya. Teridahlah ia penting i je bage. La kepentingenna usulna bage. Labo katakenna ndai, "Ih, bereken bangku ya, ntah kutangani," mebancing deh bage usulna. Elang, kam pilihndu pagi si bagenda gitu. Maka si peduaken, cuba turiken pengalaman kerna pengelolaan perbeliten jabundu gelah banci jadi usihen man kalak si deban. Ya, ada kadang ia berhasil, ya, kadang kita pe kecewa untuk pengaturen, ya, boros misalnya bulan ini, kadang-kadang bisa, ya. Ya, kap kami arah bahan PA Moria pe enda enggo selket kal ajarina. Pilihlah si penting, si butuhken, ula si meriah-meriah atau keinginan. Enggo selket kal ajarina. Jadi, ya, banci kang siban catatan pengeluaran, siban ka catatan pemasuken. Itu salah satu cara getehsa uga kita menata kelola keuangan banci kang. Pengalamenta masing-masing lah. Banci situriken, ntah banci ka kari nampati man kalak si deban, guna ngelola keuangan jabuna. Bage kira-kira. Sesuaikanlah pemasuken ras pengeluaran. Kalau boleh jangan balance, supaya ada tabungan. Bage ia. Sisihken ia sitik, guna hari-hari di mana kita harus mengeluarkan uang. Bage me ia kekelengen Tuhan. Ya, jadi enda me si jadi refleksi man banta i bas ngaturken perbeliten jabunta, gelah bijaksana ras pentar kita kerina ngelola keuangan jabunta. Tuhan si masu-masu, bujur ras mejuah-juah.